Laping Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laping Leos Bianong manipod iti orihinal apanang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbagngal daw, rabi iwen na oras yamin, kadrama ka Bianong, kalaping-laping. Kas ka daw yan, intay man pa'y isamira na kita kablaw tayo, sakbangin tayo, biding-bidingan ti surat dito na ipagayam. Shout out kan ipagayam, Chris Bukatan, dito na Singapore. Hello, Mang Bianong, listening here from Lourdes Angadan, Isabel. Shout out to family Binasoy, Pasamonte, Francisco family, and Ragasa family. Shout out Mang Bianong, listening from Korea. Pa-shout out mat kay Lakay Tintin, taga Benguet, kan kakadwak nga agub obra ditoy. Nagtawad dito ni Alan Rabanal. Shout out kani bakit ko Lilibeth de la Cruz Pascual. Alwad kanayon dita kani bayaw ko Pukol amadama ti asindana di kusina da. Shout out metlain ti de la Cruz family ditoy Sanjat Isan Manuel Isabela. Nagtaw dita kani pagayam John Ferdinand. Bueno, ti surat nga intay drama ita ket pakabuklan ken maudi apasat ti surat ni pagayam Eva iti Benguet. Kastoy man ti surat ni Eva. Kan kamang Bianong nabara kablaw ti umay kuya brasa kada kayo amin dita Lady L Productions. Siyak ni Eva iti Benguet. Ket adtoy nga rudan ti pakabuklan dagiti imuna apasat ti surat ko. Nalabas tinapadasan mi asang kapamilya natagibasit gapo iti kinakurapay mi day. Aging ga pinagtalaw na ko ni Auntie Belen iti balay na di na kayat aswelduan iti umnaw. Kastoy nga rod nga ituloy ko toy salaysay ko Mang Bianong. 5 minutos laengen ket agrubwaten tibas sa pagluganak. Nagdagsen tirik na kamapan aglugan itibas nga agawin. Ang anyarod nga awan siguro at talaga tigasat ko nga imay diti bagyo. Ha? Ay, naglukon dahi ti nagpuskol ti jacket na. Kan nakakalugo nga imabay kanya. Naglawat itugaw. Ngam nagtugaw kit din iti nakasasidag kanya. Oh, awatan ba ito Agkapita pa naglamin. Ha? Andrew? Sika? Oh, apay akas taon na iti mulagat man nakakita kanya. Kas kala nakakita iti nagguwapo Apay nga daka dito Apay nga bingada ka dito Ha? Ala, agkapay kan tapno saan ka tumangkan gapo iti lamin na. Sigurado sumarot ti lamiis dita sweater mo. Aramaton pa lang dito scarf ko. Saanon? Kabaulak pa'y mo tilamiis na. Alam kit din, ta mga nagbabawiak. No di mo awatan, panawan kan dito Sige, panawan naklatan. Sigurado ka? Wen, panawan naklatan. Agrubat tumot ang tibas sa pagluganak. Ay, agi aman una dito yung kape ha.
Dakila tulong dahito itinalami sa panawan. Sige, panawan na kun. Ni, inulit na kid din. Sige no kastati ko nam. Inak nga rodan. Sige, inakon. Sige, Mapana ka talagan. aganad ka. Di nakit din linapdan. Oh my God. Apa yun? Ibatan nak. Mapanan tiba sa pagluga anak. Naglugan ka dita, boss. Aglugan akmat. Ha? Papanam kuma. Sumurta ka dyan nyo. Anya? Sana mabalin Ibagadan tupay ijayan miya nagtaray ta. Sumurot ka nga rad kanyak. Anya? Papananta kuma. Basta sumurot ka kanyak. Allah, anya ka muton. Pumanawon tiba sa pagluga anak. Baya mapumanaw. Tadumanon tulat tayo jaylaon yun. Andrew, ibatan na kun. Nakamakamag jebas. Awanan. O anya, kaya't mapaya ka makaman di, boss. Kasano da ito yun? Intun bigat man ti sumaron na biyahe ti basa mapalijayan mi. Sa dinungay ti pagturuga kita. Umay ka, sumurot ka pa'y kanyak. Kurang di kapek. Kaslawan bibiyang mo iti parikot ko. Kapilang tiyam mo. Kapilaan mo tamo kasolusyon tinaglamin na parikot ko. Umay kakit din. Amo kasahan ka pa anang rabi, isamangan kan. Naimbag nga rin tagpatpat nag-anak lukat na iti paborito ka restaurant. Kasano kaya makapanganak? Kat nakaada yung jebas na pagluganak ko mga agawin. Apay, kahit mo ka din na talaga tagsubli di lugar yo. Di mon kaya't tagtalina dito bagyo. Kwa. Kaya't ko launay ti agtali na ditoy. Ngamawan mo ti pag naudak yun panggadak. Anya lang ti mapasama kanyak ditoy. Nangruna kat awan mo ti amok ditoy. Malaksid ken ka, kinyan ti Belen. Jak pa'y unay ammo ti turturungik ditoy. Tukas ta nga rod, mangan kan. Jak nga rod makapangan. Saan ta pumanaw dito aging ka saan ka amangan? Ha? Sa bagay. Naano sak nga aguray nga oray maturog akong dito nga aging ka iti makapangan ka. Sige nga rod, manganak kon. Mariknak mo itong tibisin ko. Amok Itay pa amang mga kong agur-orok ti tiyan mo. Anya? Ala, nakababain. Di ka agbabain, tamaawatak akasta talaga ti mabisin. Mangan ka kaminan, tapno saan ni agpadlaw day ta tiyan mo. Aday ta, nakadaanan tan. Sa dino dito imayanta. Apa adito ngayon sardeng mo ti taxi ngay man manehom. Agarahi akon. Ha? Balay ka diti akin kuko iti taxi ngay man manehom day tadak kila balay. Wen, mabit lang tayo lukat ko ti gate. Amangan no agungot ti boss mo. Tama distorbo da iti umay ta ditoy. Di kagdanag ta datulbag ko. Anya? Mabit lang tayo lukat ko day ta gate. Ta isarot kun day ti taxi ang nagluganan ta. Dahito asilit ti pagturugam. Ha? Nagpintas mo tanday ti asilid. Naglawa pa'y. Dito'y ka na maturog. Kompleton dito'y. Ada comforter a pagulis mo, tapno saan ka amalamin. Ala ka Andrew. Amangan no agungot ti boss mo. Ta sinerek mo latan day ti balayda. Sana bale. Tinapatag kat makaturog ka na imbag. Adamat ten bukod mo abanyo dito'y. Isong agdigos ka nga no kayat mo. Sana bale. Tadamot ti heater tapno saan ka amalamin niya agdigos. Grabe. Nagmayat mo ten dito'y. Arapaap ko lang iditi kasto pagturugan. Ita, mapadasak mo't langan. Sige nga ron, panawan kan tapno makainanakan. Kasano ka nga roden? Sa dino ti pagturugam? Taga-Bagyo sa anak amayaw awan dito nga oray sa dino ti papapanak. Iso adi ka nga rod agdanag kanyak. Sa anak mo't nagdandanag. Ha? Di kagdanag para kanyak nga oray may isag makak? Sa anak kasta. Sige nga rodan, aginanakan. Aginanaak ko na, ngam di ka mo't la pumanawan. Irikap ko day ti ridaw.
Malaksid no adda madi apanggap mo. Anya? Tinulungan ka. Kalpasan na. Pagpanunutan nak pa iti dakes. Saan ka man nagdakdakas ha? Pumanaw ka nga ruden. Tairikip kun day tiri daw. Talaga mat apamanaw akon. Oray ilak mo pa iti daw. Ayan nga ta ni Andrew. Ay na, nagdakkel mo tanda ito abalay. Nukasano ti kadakkel di balay ni Auntie Belen. Dakdakkel pa'y da ito eh. Ay, nasaya at nakaraing kayon, ma'am. Ha? Ne, saan da kaw awagan iti ma'am? Eva, kunayulatan kanyak, ma'am. Saan nakaroon nga awagan iti ma'am taba ba unanak matlaang iti daytoy abalay. Ha? Kasta ka din, Nana? Ala, pasensya kayon ta dito'y mo tinangyigan ni Andrew kanyak. Tawan mo ti sa bali pagturugak idirabi amangan no agungot ti bosyo, Nana. Di ka agdanag, taimbilin na kakanyak ni Sir Andrew. Anya? Sir Andrew? Kunayo? Awan tama di mo't no birbir nga saklatan ti amok. Amom ni Andrew? Ay, kasta nga road. Iso ti buridok nga anak dagiti imo na nga amok adadakkel na. Adada ita ijay Nueva Ecija, ta adda negosyo da pa'y ijay. Iso ani Sir Andrew tinabati ang mga asikaso kadagiti taksi nga ipampamaniho da ditoy. Anya? Naklata kitinamwak kininanamaddang babaunan ni Andrew mangbianong. Tiamok no makimanmaneho lang iti taksi. Ngem anak mo't gayam taking kuka iti taksi nga ipaspasada na. Kanadapay 5 taksida nga ipampamaneho da. Awan kano ti isem ni Andrew nga agadal iti kolehyo, iso adin na inlepas ti kursuna, kat ison tinangasikaso kan nangitalkan dagiti dadakkel na kadagiti negosyo da anabate iti syudad ti Bagyaw. Kayat nanti ag negosyo ng ti agadal. Adda ko kwa ti pamilyada gasoline station ni Jay Nueva Ecija. Kanadupay ti negosyo da nga asikasuan dagiti dadakkel na kanti inauna kabsat na. Iso nga Jay Nueva Ecija ti pagnanaedan da. Hoy, apa di nakasasaw? Ada ka di basol ko? Wano, mabisin ka niya. Nagkaro ka. Anya nagkaruak? Awan mat nakaro sakit ko. Kukamot gayam di taksi kay man manehom. Kun uray dati a balay yumot gayam. Ha? Ada nang ichismis kanyak? Ninanamaddang. Iso tinangibaga kanyak. Ay, anyan ni nanamaddang. Ada talaga ti gatgatal ti dila na. Jak pulos nadlaw abak ng kagayam. Anya abak nang? Ada nga ro taxi driver abak nang? Sika, baknang ka. Ngumagman maneho ka lata iti taksi. Kun nagado ka nupay ti negosyo yu ije Nueva Ecija. Ay, sa chismosa talaga ni nanamaddang. Damamakan papa. Isuda ti baknang. Ngamsyak, masapol nga agtrabaho ak tap na dakwartak. Basta baknang kayo, Andrew. Shh! Saan nakakomportable dito sasaw? Umay ka, taday pakitakyon ka. Anya data? Basta umay ka. Apay dito abakante alote. Panggap ko nga ramidan dito akarwasyan. Iso na lang tawon ti makita kamang bantay ang mapagtalkan. Iso na itantan. Ha? Mayat dito akarwasyan ta igid lao na iti kalsada. Ken asidaglang ti tabalay. Nalawa pa iti lote. Wan mayat talaga daytoy. Di matagsapsapol kay ti panggadam. Katuan, anya ngay kumati aramidok ditoy no saan nakamanggad. Alangan mo't makipagnanaudaklatan di tabalayo. Mabainak mo't
Ikan kay ti trabaho, Eva. Ha? Anya trabaho? Lukatak da iti karwasyan, tas ika ti mangi-manage. Anya? Apay nga asyak. Anya kumati among iti dayta trabaho. Nalakalaeng, di kagdanag tay suro ka. Mga yabak iti kakabagyan ni nanamad ng alalaki tay sudat agbalin na taom. Sika lang timang bantay kadakwada. Ken sika timang kita iti mapastrag iti inaldaw. Anya? Diyak ka ba ilan dayta? Kabailam. Amom mo tagbilang saan ka di? Naglakalaang mo't dayta. Amom ti plus, minus, division, ken multiplication. Saan ya? Siyempre nalakalaang mo't dayta. Kun napadasak pa'y tinagbambanta ije mini grocery ng Tibelen. Oh, nukas ta nga rod, awan ti problema. Basta lukatak da iti pagkarwasyan, tapna da negosyo ta. Ha? Negosyo ta? Duwata nga akin negosyo? Di kagdanag taggudwata iti mapastrek, tadwata nga akin negosyo. Kukwak ti puunan, ngam sika ti mangi-manage. Belen, mga alakmanan iti nga ka ba na bagas, frozen foods, arak, sigarilyo, Ronel, malugi ak matlauna yun tanagadun ti alalaam adi mo pulos baybayadan. Saan dak pa yun ma-deliveran dagiti daduma a supplier ko, taawanan ti pagbayad ko. Sabali pa'y ngamin ti cash na alalam kanyak. Ha? Imutan na kon, Belen. Ni, sana kasta? Iso na laang ta. Anya kamatan. Sige nga rod, tama panaklagan, mangibaga dita bangira pagtagilakwan. Ni, saan Di nakbatlay kan. Kan lipatan naklagan. Ha? Si kamot, Ronel. Alaam latan dagiti kayat mo. Basta di ka agpaspasugnod. Talagang agpasugnudak do din ang ikaniti kasapulak. Makapasakit wat itinakam nga imutam tinobyom. Kunakmet. Alaam nga rodon dagiti kasapulam. Basta saan ka nga agpaspasugnod. Belen, umutang akman iti kwartam. Anya? Ni, nagsasaro no mo ti panagut-utang mo kanyak. Nagadun tinalalam kanyak adi mo na baybayadan. Sana bale, bayadan kan tumot lang. Kahit ko lang amin nga lang, jay kotseng ay tangtangad da kanyak. Bayadan ka, no ipawitan jay kabsat ko nga da jabrod, jay utangad kan kwa na. Anong ti kotse? Siyempre, pagluganan. Kan kahit ko nga damot ti aramatek, no ipaspasyar ka. Ha? Kahit kalaw nang ipasyar iti adayo, nga awan matilugan ko. Mangalak nga ro ditilugan ko. Tapno damot aramatek apa nang ipaspasyar kan ka. Tapno sana pasig at trabaho latan ter aramidem. Kan nadamot ti panahon ta adwa Apay nga min adinak payla ikasar Di kagdanag. Asidegan ti palang ikasar ko kan ka. Nang runa no maala kung di kahit ko agatangan ako tse. Di kagdanag. Sana brand new dayjay. Nalakan ti panang itang tangad da kanyak. Isa pa utangan ako mga rod. Sana balay. Kutsi tamot lang adwa dayjay no maala kong darling. Oh, kumusta nga iti negosyo? Negosyom Sige nga rod, tap no fair. Negosyo talangan. Basta negosyom laeng. Tasyak laeng timangkit kita. Saan na nalukatan day di karwasyan na awan ka? Iso ang negosyo ta nga rod. Kumusta nga iti mapaspas trek? Napigsa ti karwasyan. Tanalawang amin. Kun igid mismo ti kalsada. Pila pa'y nga rod nagduma dagiti agpakarwash. Konak tumot nga minanapig sa dayjay. Ket, nagipawit ka din kadagiti dadakkel mo? Permi nga rod tiragsak ni tatang ko. Tanabayadan ng tibayaw na nakautangan na hindi. Nasayat nga rin no kasta. Ag day off ka nga rod ita, tay libre nak. Ramanak man mo ti katas ng carwash, partner. Partner? Katuan, business partner ta Iso asi ka ti mga libre ita kanyak, partner. Tadya kon pinagluto ni Nana Maddang. Day talaga yam. Ilibre ka nga rod, Andrew. Partner ko namat
Basta, Andrew. Na, subag. Nagbasitan ti karga ti pagtagilakwak. Saan mo tan nagpakpakitan ni Ronel kanyak? Kalpasan naala na ti kotse ako na agatangan na. Kasanuak pa yun. Napukawan ti puunak. Kasano kumapay ang makabangonak no di nakbayadan. Ay sus, ang mga no di supplier ko dahi taajak pa'y nabayadan. Ang mga no singiran na kon. Ay, anyamot ang tigastoy. Makamuditan. Agpalawagak langan kan kuana. Hello? Hello, Belen. Ha? Ay, Sir Amador, si Kamot Gayam. Wen, nakaawag agta napatag ti bagakan ka. Anya ka diday ta, sir? Belen, addan manggatang iti balay mo iti tabang bantayam. Agraman ti pesto, mapinagbalin mo pagtagilakwam. Anya? Ila ko yun tibalayo abinantayak itinuman no atawan? Kasta nga rod, tawag mo ti panggap ti pamilya kag subli dito bagyo. Kayat doon dagdag dito'y Sweden. Iso nga ila kumilagan, maramat ni pedito iti paglakpan may katagiti properties mi dita. Sa nabali, nabayag ba nagdumnumaram ti balay may? Libre ka dita kas caretaker may. Sir... Sana bale, itay kanda ka pa mo diti makabulan apawayway mo ngagsagana. Tapno mabakan siyan dita balay, kenti pwestom. Anya ka din da ito yung mapaspasamak. Okay ka lang, Belen. Ako saan nga okay, sir? Amok mat nga awan ti maaramidak. Ta caretaker aklaang mat kadagiti sa ni kwayo ditoy. Impagarup may, kan impagarup dagiti kakabagyan may, kukwa ni Auntie Belen tinabayag pagnanaudan na iti syudad ti Bagyo, takasta nga minti inyis istoryana. Ngem caretaker lagayam iti pamilya nag-migrate iti Sweden. Awan nga rudan tinaramidan na iti inikandalaan iti pawayway tapno pumanaw iti pagnanaudan na kanti pwesto na mangbianaw. Apay nga awan matanti karga to'y pwesto manang Belen. Ako maudin nga aldaw ko dito tapumanaw akon. Nay, apay nga sayang mo dahil to'y pwesto mong aglaklako o tanaglawa. Nailakon takin ko kwa dahi pwesto, kanti balay abambantayak. Kasta gayam. Dumagasak ko magumatang iti meriendak ng awan mo't gayam ang tilako manang. Agsapsapulak nga ro diti mabalin ko nga umakaran. Nagningina mo't ti abang. Diyak kabailan, taan nalugi akmat ngaminan gapu iti impapautang ko. Basit lang ang boarding house di nakitak nga umakarak iti uray makabulan pa'y. Ha? Ayop na siya, Ronel. Di pa ilang makimat iti sa dino man nga ayan na ita. Iso tinang malas kanyak. Sa dino nga rodon ti papanan nyo, kalpasan na. Kapilitan nga agsubli ako ni Jay La Union. No talaga nga awanan ti mabalin apanggadak ditoy. Kita no anya ti mabalin nga aramidag iti La Union. Agur-urayak nga rod iti taksi a mabalin ko nga arkilaan. Amang ilugan kadagiti gargaret ko. Itulod na kiji boarding house a nakitak apagyanak iti uray apagbiit. Di nasayat manang, siya kong timang bunag kadagiti gargaret yo. Ha? Agpaiso? Un manang, tulungan kayo ng agbunag. Ma'am Eva, mapankanto ka no di tabalay amangal daw ko na ni Sir Andraw. Anya? Ay, sapay nagbalo na kun iti kanot dito Tapno jakon mapanmangan dita. Isumuti ko na itay dimagas. Taada ka no ngamin nangarkila iti taksi ngay man maneho na. Dumagas to ka no amangan di tabalay iso ang nagpaluto. Kasta ka di?
Sige na, umayak to no pangal daw. Sige nga rod, ma'am. Tainak pa ilapas di lutlutwag. Wala na, agyaman na. Akin balay dito'y nagdakalan ang yagam kanyak, Andro. Kunak no adala ang idagas mo itay. Nagsublita mo't. Kunak man no mangantapay ako nam, kalpasan ang nagbunag ta kadagiti kagawaak. Ti amok, mapantamangan iti karinderya. Naimimas mo't lang tiluto ni Nana Maddang, manang. Isa nagpaluto akin kuha na iti kanin tayo. Ha? Ay, sir, nakasaganan ti lamisaan. Ha? Kasta ka din, Nana Maddang? Agyamanak. Ayan na nga iti business partner ko. Ay, paumayon, sir. Inayaba ko ni Jay Karwasan. Agyamanak, Nana. Sumango kayo mutan kada kami amangan. Ay saan, sir? Ado pa'y ti aramidak. Kanjak pa'y mabisen. Ayabad naklaan nga no dapay masapulyaw. Sige nga rod, Nana. Agyamanak. Ay, awan anyaman na. Ay, sige, sir. Sir, ti awag na kan kadayjay? Idinto tat taxi driver ka laang? Balay mo daytoy? Babao namat na di abakat? No kasta? Baknang ka? Sideline mo laang ti panagtaktaksim? O may kayon, manang. Mapantayon di kusina. Apag isa na umayon ni business partner ko, tapno makita yun man. Sige, manang Belen, mangan kayon. Ay na, nagiimas matanda giti makan ang nakadasar. Nalaing agluto ni Nana Maddang. Iso asigurado ang magustuhan nyo dagiti nakadasar, manang Belen. Ay, sige man nga Rod, tamangala akon iti kanak. Mabisina ka talagan. Andrew, nasayat man ta nagawid ka mangal daw ditoy. Ha? Eva? Ada ka ditoy? Auntie Belen? Nabayagan ni Eva dito, manang Belen. Iso ti business partner ko. Anya? Nasayat man ta nakaumay kayo ditoy, auntie. Kwa? Ingagarak nga inyag dito ni manang Belen, tapno agkita kayo mat, sakbay nga agsubli di laon yun, Eva. Eva, kunak no, ada kay Jela Union. Sipod pimanaw kay di poder ko. Sabsabalin ti tsuram ita. Nakarkaron a pimintas ka. Ala, mangan tayo pa, sakbay nga agsasarita tayo. Mabaawan ang timakan. Respetaran tayo pa nga umuna timakan. Diyak la impagarup ang nagmayatan ti negosyom, Eva. Kan diyak pulos impagarup ang nagbak ng gayam ni Andrew. Iso nga adayumutan ang nabakbak ng kangamsyak gapo iti tulong na kan ka. Kunak no ordinaryo at taxi driver laang ni Andrew. Nagbak ng matgayam. Ni Andrew lang tibak ng auntie. Sa anak abak nang. Iso adi yung arod ko naan anabakbak na nga ngamda kayo. Ha? Sa anak anabak nang iti kwarta kan sa nikwa. Siguro. Nabak nangak iti kinaimbag. Ta sa anak mo't adakas a tao. Day talang ti amok amay panakkel ko. Tawan apulos tin ay baddeg ko a tao. Eva. No anyaman ti adda ita kanyak. Intrabahwak day ta, babaan iti tulong ni Andrew. Isong awre kaskasan no. Mapaw ita kung dagiti tadakkel ko. Tadamot ti maigat-gatang day ti masapsapol da. Saan da nakaslapimpiman ijay probinsya. Ha? Naimbag nga rod. Taada ni Andrew anang tulong kanya kidi pinapanaw na iti puder mo, auntie. Nasayat lata ni Apo Diyos. Anang iturong kanyak itinasayat at tao. Kwa. Sige tagpakada akon. Ado pa'y gayam ti aramidag. Tarigagayak ti babangon nyo manen, auntie. Sapay la kuma. Tanasaya ti pagbanagan nyo iti panagsubliyon iti probinsya. Eva. Sapay la kuma. Ta kinaimbagan ti rumingbaw kada kayo.
No makasango kayo manen iti panagkunayo a nabababangam ta kayo, Auntie Belen. Tauray kasanupay ti kababaken kinakurapay ti maysa a tao. Dumteng tulat ti kanito nga iso ti pagkaptan ken pagsammakdan nyo. Nang runa ket ditay ammo dagiti pasamak iti masakbayan. Nagsubli nga rod ni Auntie Belen iti La Union ket ijay manen nangirogay iti istorna. Ngem di na napadakkel akas iti mini grocery na ide ta basbasit met ti gumatang iti nagbalin nga istorna. Isu nga umanay laangen a nagbibiyagan na tas saan met anak asawa Apulos. Adon atawon ti naglabas. Isu bakit meten ni ikit ko ta nasurok meten 75 na. Kat dagiti laangen kakaanakan na ti kadkadwana no daduma. Taoray kaskasano dakkel met ti nagbaliwan nan idi nagsubli ijay La Union. Isu nga adon ti imamo ken kuana kakaanakan na. Aging galangan dito iti pakasarita na nagtayek ken ni Auntie Belen Mangbianaw. Ket no bilang ta ibinglay kunto ti pakasarita nga agtayek met ken ayat, sapay la kumata mapili yung tulat ta nga idrama. Agyaman ak unay, to'y pagayam mo, Eva. Nagamaw ni gasat ken ka pagayam Eva ta nadan kay tinabalitukan panagpuspuso nakatulong ng saranay kan ka iti panawen ti kalgaw mo. That's right. Ken mayat dayto yung kaing binglay ta palagip kadagitay nay napangas napanakkel mata pobre. Gaputa dandan mangilidlid dingdan. Ti Biblia kat masansan nga isursuro na ti pudno abiyag ti tao saan amay batay iti sanikwa oray no kasano ti kinabaknang na. That's right. Imbes ket di ipalpalagip na kada tayo ati pudno a kinabaknang ket masarakan iti espiritual a kinabaknang kinaimbag ken panagtalagay ti Diyos ngem iti kinabaknang wenno sanikwa tayaw. Agbuteng ken agdaydayaw kay ti Diyos ket tungpalam dagiti bilbilin na ta daytoy ti pakabuklan ti pagrebengan ti tao. Ala, kastan papagayam, aging gangay ti sumaranon tumanen nga intay panaglalanglang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos ti agnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, kadrama. Kung magustuhan nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!